иҳаҩсыз ашықәс ихьанҭаз шықәсны иҳаԥхьаӡоит, избанзар апандемиа иахҟьаны аԥхьаҩцәа маҷхеит, иарбаз ашәҟәы ҿыцқәа, информациа ҿыц абиблиотекаҿы изымааиӡеит, аха ус ҳнапы еиқәҵаны ҳаԥшӡомызт, ҳхы иаҳархәон аҿыц алагаларақәа, абиблиотека аус атехнологиа иадҳәало, електронтә версиақәа онлайн ала дасу иаарҭахыз аинформациа роуртә ҳҽазҵәылхны абас ҳазнеиуан. Ихьанҭан, иуадаҩын ашықәс егьа узҳәаӡом, аха аҩныҵҟатә библиотека аус анаука иадҳәало ҳара 21 шықәса рзыҳәан иаҳхыҵуеит 100 шықәса. Ҳаҿуп инадҳәаланы аинформациа аизгара, Амзар уҳәа убас наукатә усқәа ҳарҿуп. Аԥсны жәлар есымша аԥсҭазаара ҳаԥнашәоит, ҭагылазаашьа хьанҭақәа ҟалалоит, аха есымша Анцәа иџьшьаны Аԥсны жәлар иааиуеит. Сара исҭахуп, дарбанзаалакгьы, амилициаҿы аус зуа, ҳаҭырла иуаажәлар пату рықәиҵар, азинхьчарақәа зегьы иаҵанакуа, зегьы ажәлар пату рықәҵатәуп. Апату ақәҵара аныҟала зегь ҟалоит, аҵаҩцәа, арҵаҩцәа рҟынтәи ирмоуз рацәоуп. Абри ушьҭан хьысҳараны икшар сҭахым, ҳауаажәлар изызҳауа жәларуп, избанзар абри шықәс дуӡӡак ирзышьҭымхыз, ирымҵаз ушьҭан инхар, информациа ирмоуз ахархәараҿы ирԥырхагахар ҳәа сшәоит. Агьырахь Аԥсны жәлар ирзеиӷьасшьарц сҭахуп ақәҿиарақәа дуӡӡақәа, ргәы камыжькәа, иҳамоу ахәыҷы ҳхы алагӡаны гәырӷьарыла ҳаԥылап, ҳҳәынҭқарра ҳазхыҵаӡаап, ҳажәлар ҳархыҵаӡаап. Зегьы-зегьы Аԥсны ахәыҷы инаркны аду иҟынӡа аашьара ҟамҵаӡакәа, ҳҳәынҭқарра аныҟәгарахь ҳаиасыр сҭахуп. Ақәҿиарақәа шәзеиӷьасшьоит Аԥсны жәлар иқәынхо зегьы, ҽаанбзиала.